Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫулсем ҫинче хӑрушсӑрлӑха ӳстерессипе Шупашкарта ҫуллен тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал хула бюджетӗнчен ку тӗллевпе 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа кивелнӗ паллӑсене ҫӗнетнӗ, ҫул хӗррисене карта тытнӑ тата ытти те. Акӑ Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Янӑушек урамӗнче те ҫитес вӑхӑтра ҫуран ҫӳрекенсене меллӗрех пулӗ. Ку адреспа тӑваттӑмӗш лицейӑн иккӗмӗш корпусӗ вырнаҫнӑ. Унта хӗллехи каникул хыҫҫӑн кӗҫӗн классем вӗренме пуҫлӗҫ. Шкул алӑкне тӑватӑ ҫуллӑха хупнӑ пулнӑ, халӗ ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ҫавах та ашшӗ-амӑшне те, вӗрентекенсене те урамра каҫӑсем ҫукки шутлаттарать. Ачасем ӑнсӑртран ҫул ҫине чупса тухса машина айне пулма пултараҫҫӗ. Кунта шкул пулнине водительсене асӑрхаттармалла теҫҫӗ вӗсем. Лев Можейкӑн хӗрӗ те ҫак шкула куҫма хатӗрленет. Ҫавна май пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе арҫын хула администрацине, ҫул-йӗр инспекцине ҫитнӗ. Декабрь уйӑхӗнче ҫул-йӗр автомобиль инспекцийӗсем кунта килсе тӗрӗслерӗҫ. И йӑнӑшсем кунта нумай тупрӑмӑр шкул умӗнче. Пешеходный переходсем ҫуккӑ ку урамра, знаксем ҫуккӑ, дети. И свет освещени япӑхтарах кунта. Урам кунта кӗске где-то 250 метр. Икӗ тӗрӗссипе кунта икӗ енчен те пешеходный переход пулмалла. Пешеходный переходсем знаксемпе оборудовать тумалла. Хальлӗхе зебра тата ҫурран ҫӳрекен паллӑсене ачасем шкул картишӗнче ҫеҫ курма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене чӑн-чӑн ҫул ҫине те вырнаҫтарӗҫ. Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑхпа хӑтлӑх управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 2017 ҫулӑн иккӗмӗш кварталӗнче урамра электротытӑмне те ҫӗнетӗҫ, хунар ҫутине кансӗрлекен йывӑҫсен тураттисене касӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Виктор Степанов.